Makan apa? Parma makan apa? Pak Gembus. Apa? Ayam Pak Gembus. Ayam Pak Gembus piye? Kalau lihat dulu review-reviewnya sih enak. Tapi Orang terus yang gue jarene sambelnya beda. Orang kudu maksudnya ya orang sambel-sambel kok mau piye ngono ki lho enak. Kalau nasi sambal sepuasnya gratis. nanti hai. Ayamnya ki ayam piye? Si tepung kah, goreng kah atau Ora sih kayaknya lho. Ayam biasa. Kayak apa bumbu kuning ngono ki lho. kaya lamongan lah ya, kaya pecel lele ngono. Kayaknya. Jare wong-wong enak. Jadi wong enak juga desain bagus lah. Iki pertama, Oh, makanya pengen jajal. oh. Warawiri sering weruh ya. Orang sering weruh lewati terus. Heeh. Tapi orang tahu jajal. Oh. Yuk penasaran pengen jajal. Iya, maksudnya kayak tak pikir ki Jogja lah ini ya sama Pak Gembus yang Oh, Bedine kan iya maksudnya kayak neng Jakarta ngono kan gak usah Jakarta dan ngono kan wis oke. Jakarta Bandung harus oke bedine nek Jogja ki. emang iki aku wis oke. Hah? Iki wis oke tem. Saya cabang ya. Masa? Oke cabang. Aslinya nang ndi sih? Ora paham sih nek asline. Tapi salah siji nih kene Ya sono dulu tapi ya masuk Jakarta ono. oh nah mungkin bukannya nang Jakarta sih. Tapi ya wis sih. Kayak SMK. Hah? Apa? Kayak enak. Iki nunggu ya. Paket. Paket. Paketnya apa wae mau? Ori combo, ori siji, ori loro, ori telu. Terus gemping gak lombo lho. Oke. Kan ada lagu deh, siapa yang cinta pada Masa? Pak Gembus. Temen kok? Neneng TikTok. Masa? Kayak digawe gak ngomong seneng Pak Gembus. Apa lagunya? Siapa yang cinta pada Pak Gembus pasti bahagia dalam hidupnya. Lalu gue seenak apa sih aku gurutine Apa? ekspektasiku dhuwur tapi kok rasanya jalan Yang kan urung ngerti wong jenenge nyicipi kon jajal. iya maksudnya kan kayak hype kan enak Ya, moga-moga ya enak. Sesuai karo lidahmu ngono lho. iya makanya Kadang kan nang lidahne wong enak, nang dhewek urung mesti. Nang dhewek enak, nang wong liya urung mesti. Ora mesti kaya ngono dong-dongan. Mana iki? Gembus Ayam Pak Gembus. aku ori juga Koko di tiga. Iki sate kulit. Tempe. Tahu. lalapan Ono kopis karo timun. Oh, ternyata sambal iki ono bubuk kaya kacang. Mau dicampuri. aku boleh nambah Apa nih? Boleh mau pedes. banget
modelan empuk. Nah, kurang gampang. Wis. Enak. Ya, boleh. Pedes enak. Enggak yang aku suka. Anu. Yang ngulek ora halus. Berapa yang tahunnya? Duel ya? Tapi lah, cepet. Enggak cuma sambal sama bawang-bawangan doang kali ya. Sambelnya enak. Fix banget sih. Enak. Enak sambal kacang udah enak. Tapi buket ngono sambelnya loh. Ya kenapa ini beli cikis, karena siapa enak. Karena nambah kan sih ini sambelnya sambelnya siapa enak. Mangan bakso wah nambah. Pecelele sambelnya ya nambah. Kok jarak. Di situ sambal tomat, terus mungkin yang di bikin kamunya kacang di makin lembut. Enak. Yang nggak lupa banget sih. Ada lagi bentukannya kayak koi. Kayaknya juga enak. Biar bumbu Bumbu kuning. tembus. Ini suka coba nontonnya. Ambon tuh. Enak. Gunung Kidul orang. Orang. Jogja berarti nangan ya dong. Nggak paham.
Mana nih? Orang Lombok. Karena minus ya. Nggak bisa dimakan dengan kata enak ya. Makanya mereka tuh udah beda. Kadang-kadang ayam goreng bumbunya kayak mana? Ambilnya maksudnya. Lombok. Kreatif ya. Kreatif gimana ya? Sambelnya. Makanya gue pada umumnya sambal terus kadang rasi hijau tomat belum belum apa lagi yang kita dapat ya apa apa ya iya mengalir terus mengalir deras. Jadi tadi ojol online shop makanan banyak banget. Ya, sangat kafe pun dapat kontrol. Udah sambelnya tadi. Kita nambah Indo di sana. Enak, enak sambalnya disediakan kayak sini yang tahu apa ya? Kayak khas daerah banget kok. Celor ya. Ya, entah yang resik ya. Bulan. Boleh kan? Iya, gue. Duk banget. Agak berat nyobainnya, tapi nggak apa-apa. Daripada kamu nyobain sama sekali. Ada lagi ayam goreng itu yang model-model kebun gambarnya kan ayam apa kayak ayam percikan nunggu ini orang kurang tertarik. Kalau makan sama nasi kepul-kepul. Harganya worth it. Karena harga sepadan. Gue kurang ngerti dia ngerti tentang kayak merata sih ini merata Terus duluan. Anaknya nikmati. wow. Ayo siapa yang bisa nandingi enak ini ayam bikin jalan seru mana bumbuan sambal itu loh Jangan-jangan kalau di Buntaka banyak sambal.
ton nih padahal barang bro hasil kepengana